Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'bandakucha m'madera ambiri monga kunyika Plateau ni madigrii 7. Kunaziziranso bwalo la ndege la Mzuzu ndi Ukatete Forest ni madigrii 9, 10 kuchiteze, 11 kumalingunde, kudeza komanso kwa Vumbwe kunazizira ndipo madigrii anafika 13. Pakadali pano tiyembekezere nyengo ya mphepo ndiyo zizira makamaka usiku uno ndi m'bandakucha. Mawa komanso masana tiyembekezere nyengo ya mitambo ndi mvula yowaza madera ochepa. Mphepo yamwera izomba manyanja ya Malawi ni nyanja zina, tonse kugwisa ntchito nyanjazi tupemphedwa kuti tikakhale osamala. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya omwe tikulandira kuchoka kumwera chakumvumo nyanja mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino, kulimbikitsa kuti m'madera ambiri kuzikhala mvula yowaza komanso mitambo. Usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo ndi ya mphepo m'madera ambiri m'zigawo zonse za m'dziko lino. Ndipo mawa kuzazizira kwambiri ku Lilongwe ni madigrii 12, kuzaziziranso ku Mzuzu ni madigrii 13, 15 ku Blantyre komanso ku Zomba, koma kwa Ngabu ndi ku Nsanje kuzazizira momverera ni madigrii okwana 20. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mphepo ndi mvula yowaza madera ochepa. Ndipo masana kuzafunda madera ambiri monga ku Blantyre komwe kuzafunda momverera ni madigrii 20, kuzafundanso ku Lilongwe ni madigrii 24, 23 ku Mzuzu, kwa Ngabu komanso ku Mangochi kuzafunda ni madigrii okwana 27. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mphepo, tiyembekezerenso nyengo ya mvula yowaza makamaka mchigawo chakumwera madera ochepa, chigawo chapakati nyengo imweyo chimodzimodzinso mchigawo chakumpoto. Ndipo mkucha lachisanu tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso ya mitambo ndi mvula yowaza madera ambiri m'zigawo zonse za m'dziko lino. Za nyengo zomwezi mlali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.